Benvenuti su Super Meat Boy No, sto scherzando, siamo su un Maddex che dovrebbe essere Super Meat Boy ma in versione tarocca Una bella giornata? Che cos'è quello? È una mano Aiuto, aiuto! No, perché? Così? L'ho trovata Va bene, forse doveva tradurre male Forse vuole dire devo trovarla No, l'ho trovata Perché sto gioco già No, dovevo aggrapparmi Mi sono castato da sotto Che devo fare? Ah, ok Buongiorno Welcome to the game, benvenuto al gioco Ok, grazie Questo gioco è molto originale Non copiato da un gioco che si chiama Super Meat Ma che? Conoscete un gioco che si chiama Super Meat Boy? Io non lo conosco Io conosco Maddex Un gioco originale Sì Addirittura Continua per una gemma Ma se no, tutto che rifà dall'inizio Va bene, è molto interessante Una proposta diversamente bella Sono riuscita a morire al primo livello Il che non sarebbe male se fosse stato un livello difficile Ma siccome questo livello è facile Ok, ce l'ho fatta? Va bene Ok, cosa devo fare ora? Ah, posso spostare questo Devo raggiungere Jump from the wall Ok Adesso è ancora il tutorial Oh! Madonna, madonna, madonna Il salto Oh, sta fermo Sta fermo Perché c'è la freccia Come dicendo da lì? Dunc Oh! Oh! Ma che sei scemo? Ma che sei pazzo? Cioè, ma ti rendi conto? Dai, vai, vai Salta No, lezzo Lezzo No, no Dai Tutto da capo Va bene Dunc Dunc Dai, veloce Muoviti Super merda, boy Super merda, boy Oh! Madonna, il salto Sì, sì Scusate, ragazzi Si è sentita baia No! No! Oh, sono caduto nello stesso buco di prima Sarà un caso? No Cioè, sì È un caso Donna, ragazzi Doi Due chiavi Me ne so accorto Solora Due chiavi Stavo Porca ma Ora mi incazzo io Ora mi incazzo io Hai finito? Di farmi morire sempre lo stesso Madonna Se sto cadendo a baia di nuovo Lo truscito Porca ma Perché? Perché Perché Ma io sempre lì No, questa è proprio sfiga Questa è proprio sfiga Non mi interessa Adesso devo speed dannare Dai, dai, dai Dai Oh! Oh! Sì, sì Ce l'ha fatta Dai Oh! Sta fermo Sta fermo che se tu ci mori Ti ammazzo io Ti ammazzo prima io Guarda Ti dai fidata di me Quando ti dico che ti ammazzo prima io Sì! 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 Next Dai, cos'hai da da Dove sono? Dove sono? No, no No, no Lizzo No Lizzo Lizzo Lasciatemi stare Lasciatemi stare Doink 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 Ok No Sì, ma Come faccio a sapere? Non è che c'ho senso di ragno Mannaggia No, no, no Dove siamo? In Russia Mannaggia Aia C'è Putin che mi odia Mi tira i musili Iehi No, troppo presto Troppo Troppo Presto Decisamente Troppo presto No No, no, no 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 Ancora me li tira Anche quando sono dall'altra parte della parete Oh! Oh! Ehi, ce l'ho fatta Doink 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 Qua mi pigliano per il culo ragazzi Io ve lo dico No No Mi ne dimentico di questi missili Io me li voglio pigliare calma E mi arrivano i missili in bocca Calmiamoci Calmiamoci Riflettiamo sugli errori Vai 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 Bestia Bestia Mostro C'è devo andare piano lì Ricordiamoci i missili Di Puuu Dimmi No Lagoso Mamma scattata Avete visto Oh no Ok Dai Ci si farà Oh questo è il terzo livello Non mi dimenti Mi sono già bloccato il terzo livello Che è veramente Veramente Do causa Piano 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 Ok Ok Ora si scende Doink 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 No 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 Lezzo Lezzo Dai Però Tutto da capo Tutto da capo Tutto da capo No Sto gioco davvero ragazzi Se avete avuto una brutta giornata Ma no Non giocateci No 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 Dai Dai Non mi dico che mi sono bloccato il terzo livello davvero Questo è solo il terzo livello Il livello finale com'è che deve essere Lo fate capire per favore Perché in tal caso non ci voglio giocare Mi sono incastrato Oh Vai Me ne dimentico di quella merda di sega lì Ma vaffan sega vai Sega quelli che hanno fatto sonic No No Dai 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 impegniamoci però E poi ovviamente No Dove vai Dove vai Il grullo Dove vai Oh Ragazzi mi sono distratto Ma Perché ho visto dov'è Che era la seconda chiave Non me ne sono Vi giuro me ne sono accorto Era lì In alto Eccola vedete Come ho fatto a non accorgermene Oh Ok Oh Ok Ok calmi Ok Calmi tutti eh Calmi tutti che il primo ce l'abbiamo Ok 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 ci siamo eh Calmi tutti che qua succede No Ok vai Ok vai Vai Sì Sì Ok Calmi Calmi No No Non mi ha saltato Grullo Madonna se morivo No dai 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 Non mi fa questo No Sì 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 Oh Perché Perché ci ho messo così tanto Perché Ok facciamo un ultimo Oh Ok perfetto Madonna Madonna Ecco vai Partenza radio E Lasciamo stare Oh no Queste non ci sono neanche le chiavi Bish Stia Guarda dai Dai Volete nemmi il tempo di quante volte Di quante volte muoio C'è il tempo Lì C'è il tempo Vediamo un po' se Quanto tempo ho per darti degli schiaffi Guarda No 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 Dai non me lo fa però Lezzo Lezzo Però Donna sto cane di merda Arco C'è la donna Come? Come devo farli? Come devo farli? No dai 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 Non me lo fa Non me lo fa Mad Max Come si chiama sto gioco? Mad Mad e qualcosa Oh si Oh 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 Eh no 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 Lezzo No no Me la piglio nel culo E lo so che me la piglio nel culo di nuovo No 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 Io non la voglio nel culo Oh si Oh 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 Gli ho fatto Hai visto che me li ho fatto lì? Eh Eh Oh Oddio c'era il tempo Oh lo sapevo Ok Doink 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 Oh No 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 Ho saltato Ho saltato Ho saltato No Mi sento ingiusto Questo gioco sembra Ingiustificato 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 proprio Queste azioni Non lo so Ecco non ce la farò mai più qui eh Bestia Lo sapevo Ma non ho già Ragazzi guardate Quella volta lì che l'ho fatto Dovevate godervi quella parte Perché adesso sarà qui bloccato Fino a che ne so Fino Quando le macchine voleranno No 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 Yei Yei Ok Piano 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 Dai Dai Ce lo stiamo rifacendo No Lezzo Donno No Ti prego Dai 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 No No Ragazzi stavo prolungando l'inevitabile lì Mi sa che ho fatto bene poi Voglio far la fine Madonna Madonna Speed rannata Ora ci vado Ci vado di prepotenza La bestia Ok Calmi tutti Oh Ok Devi sta fermo come un ceppo Non lo sapevo io Veloce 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 Vai Ok Ok Calmo Calmo No Lezzo Se muoio Se muoio Ti ammazzo Ok Ok Yei Ok Calmo Ok Cosa No Lezzo Pensavo ci fosse un altro piano No finché non finisco sto livello Finché non finisco sto livello Eh ragazzi Mi sa che vi beccate un bel po' di B No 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 dai Finché sto livello non fin No Stavo già per sbagliare Dai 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 Speed ranna Dai Dai speed ranna Sceppo Bravo Veloce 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 No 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 Oh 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 Bravo figliolo Avrei un futuro Non è vero Non è vero Non ce l'ho Oh Oh Piano Piano Ok Sì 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 Ok Tami tutti Eh Thank Doins Ok Sì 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 Ragazzi Basta Finisco qui Questo video Siamo arrivati a livello 5 Ed io concludo qua questi episodi di Mad Max Non mi ricordo neanche come si chiama Guarda Davvero È un dolore E siamo ancora a livello 4 Io voglio vedere quanti livelli ci sono Guarda quanti ce ne sono Guarda quanti ce ne sono Vai Ci vediamo A un prossimo episodio Perché davvero qua ci metterò gli anni Gli anni Anche sto gioco Non lo voglio più vedere Addio Proprio Addio Proprio